Yho bethuna, wakhala umntwana, wakhala uSamke ekhaliswa ke bethunani kugula kukatata uMusamseleku. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Uyachaza ukuba yho utata uMusamseleku zange wakhohlela nokhohlela okanye athi uneflu njoba nje selembona egula ngolu hlobo. And uthi yena ke ngoku the last time besinodibana naye not so long ago right kungekho nento engathi uyagula. So ke ngoku uyethuka ngoku umbona segula ngolu hlobo. Hey, abantu sana akho kwa sympathy abambonisa yona uSamke. Bathi abantu hayibo uSamke uyakhala, ukhaliswa kugula kukaMseleku noba esethuka esithi zange wagula. Akayazi kaloku uba uye wakhetha uthandana nekhehla. So ke utata uMseleku kuthiwa uphethwe izinto zabantu abadala. Kaloku andithi ukhethe uba makathandane okanye makatshate nomntu omdala. Abanye bathi hayi wethu akho nale nto ikhalwa nguSamke. Into ekhalayo ikhaleleni uba kaloku utata lo uyagula engekafumani yellow house yakhe. Utata lo uyagula engekafumani iBenz yakhe. Ndathi hayi bethunani abantu. Sibonile ke pha uMacele ehamba emsa esibhedlele benyonyoba mntakabawo kuba kaloku akakaziswa kwamanye amakhosikazi katata uMusamseleku. Bathi sebepha caba kwavakala uba ukhona unkosikazi ozayo. Hayi ke uMacele wathi hayi ke mna ndizawuphuma andizokwazi aba ngathi awuhambi nam. Nyhani waphuma uMacele ke then noSamke walandela emva kwakhe khawulezile. Uba uMacele sana makangaqalisi kwa uhoya uMakhumalo kuba loku uyaziqonda uba izawutsala and ungulo wahamba noSamke. uMakhumalo naye wambona uba hey uMacele akafani njengayizolo kanti uMacele uleqa uba bahambe noSamke. Kaloku uba khe wahamba noMakhumalo uSamke uzawuphuma athini ngoba bahamba kunye. Hey, hayi sana bayenza into abayenzayo. Hayi man, I feel like uproduction isifeyilile. Bendifuna uba mna kwenziwe uba bafika uMangobe noMakhumalo epha uSamke noMacele qha kaloku utata uMusamseleku uyagula and ke guys ugula into eserious. Mhlawumbe bezawunyukelwa nayo i-blood pressure again aphinde afunyanwe sesinye i-stroke xa bebebhizi bebonana pha kubekho leyo tension okanye kuliwe. So hayi ndiyaphinda ndiya-understanda ke why bengakhange bayenze into enjalo. Otherwise iba ibingekho gula phakathi i-reality TV shows zimesi bebezawuyenza uba badibane. Hey, hayi shem bethunani uMakhwela. Hayi abantu sana abamvelisi zitu kuthiwa we kaloku uzifake emntwini omdala. So umntu omdala ke uphethwe zizinto zabantu abadala. Enkosi kakhulu ke bethuna ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.